grateful. Oh yeah, able. Oh yeah, I'm stable. Oh yeah, no label. Oh yeah, you know me. I have only a path. I'm lonely, but damn, I'm going to win. I don't want no fake love. I want the real stuff. Everybody listen up, 'cause I'll only say it once. I'ma show you all the path. If you want it back. Hola amigos de YouTube, aquí estamos otro día más en el FIFA 20 y les voy a explicar rápidamente cómo editar los nombres de los estadios de los equipos no licenciados. En este caso vamos a hacer la primera prueba con la Juventus, que como sabrán no tiene licencia y sale como Walt Stadium. Aquí vamos a poner el nombre de Juventus Stadium y ya una vez listo le tenemos que dar a aplicar y guardar. Y nos iremos con otro equipo que no tiene nombre de estadio, pero sí es el estadio prácticamente, es muy parecido pero no tiene nombre de estadio, que va a ser el FC Barcelona debido a que tiene la exclusividad del estadio del equipo culé. A continuación nos vamos a ir a patada inicial y vamos a tener que hacer una cosa muy importante para que podamos usar los nombres de estos estadios reales. Es muy simple amigos, solamente tienen que darle a triángulo y quitar la forma actual para que el juego no ponga el Libertador sino el Camp Nou, para que salga el nombre que acabamos de retocar, y como ven ahí sale el Camp Nou, el nombre de Camp Nou que se los muestro, y ya vamos a poder jugar un partido por lo menos con el nombre del estadio Camp Nou y no el nombre tan feo que se ve del Libertadores. Espero que les haya servido muchísimo este tutorial. Su amiguito Insu se despide y bueno amigos, bye.